pandang tak jemu, bunganya luruh ke dalam raga. Buku laksana, lautan ilmu, dasarnya penuh mutiara berharga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dan salam nadi ilmu amalan membaca. Saya Muhammad Juzaimi bin Jahaliman dari Sekolah Kebangsaan Kampung Simunul. Buya Hamka pernah berkata, membaca buku yang baik seumpama memberi makan kepada rohani yang baik. Buku yang bermanfaat dapat menajamkan minda si pembaca. Kata-kata ini telah memberi saya semangat untuk berteman dengan buku. Dari banyaknya buku yang telah saya baca, saya amat tertarik dengan 3 buku ini yang akan saya ulas dengan kandungan berbeza-beza, tetapi memberi pengajaran kepada saya sebagai si pembaca. 3 buku yang akan saya kongsikan pada hari ini yaitu buku pertama bertajuk Bilal bin Rabah, buku kedua pula bertajuk Tenggelamnya Kapal Vanderwijk, dan buku terakhir bertajuk Jejak Jutawan Tani. Buku pertama bertajuk Bilal bin Rabah. Buku ini ditulis oleh Abdul Latif Talib. Buku ini juga diterbitkan pada tahun 2018 oleh Latif bersama Keluarga Enterprise. Buku ini mengandungi 294 muka surat. Buku ini mengisahkan tentang seorang pahlawan Islam yang bernama Bilal. Beliau selalu mendapat penyiksaan daripada musuh-musuh Islam. Tetapi dengan keteguhan imannya, ia tetap bersabar untuk menghadapi musuh-musuh Islam. Pada suatu hari, di bawah teriknya sinar matahari yang panas yang membakar, pakaian Bilal dilepaskan oleh Umayyah binti Khalaf beserta orang-orang musyrikin. Bilal dipaksa untuk memakai baju besi dan dijemur di bawah teriknya sinar matahari yang panas yang membakar. Mereka menggunakan cemeti untuk memukul Bilal dan memaksa Bilal untuk menghina Rasulullah SAW. Tetapi Bilal tidak mengeluarkan kata-kata apapun selain mengatakan, Allah yang Maha Esa, Allah yang Maha Esa. Berita ini sampai ke telinga Abu Bakar As-Siddiq. Abu Bakar terus menemui Umayyah dan memujuk Umayyah supaya menjual Bilal kepadanya. Tetapi Umayyah sengaja meletakkan harga yang mahal dan berharap supaya Abu Bakar tidak membelinya. Tetapi Abu Bakar tetap nekat untuk membeli Bilal. Bilal gembira atas merdekanya beliau. Bilal juga turut terlibat dalam peperangan Badar. Bilal telah melihat dengan mata kepalanya sendiri bagaimana Allah mengotakkan janjinya untuk menolong hambanya. Bilal juga telah melihat dengan individu-individu bagaimana seperti Umayyah, Abu Jahal, dan lain-lain musnah di tangan orang-orang Islam. Pengajaran dalam cerita ini ialah menggambarkan tentang kehidupan dunia kelam menjadi bersinar. Allah telah memberi kita hadiah yang berbentuk ujian. Ujian yang membuat kita kuat. Suka juga saya kongsikan buku kedua yang bertajuk Tenggelamnya Kapal Vanderwijk. Buku ini ditulis oleh penulis tersohor Nusantara Hamka. Buku ini juga diterbitkan pada tahun 2015 oleh PTS Media Group dan mengandungi 249 muka surat. Buku ini mengisahkan tentang seorang anak yatim yang bernama Zainuddin, yaitu anak pendekar sultan yang tinggal di negeri Padang. Tetapi Zainuddin lahir di Makassar. Sepanjang hidupnya di tempat kelahirannya, ia selalu disisihkan oleh masyarakat di sana, sehingga dia nekat untuk merantau ke negeri Padang. Dan sekali lagi, Zainuddin disisihkan oleh masyarakat di sana. Sedang Zainuddin menanggung nasib malangnya, muncullah seorang wanita yang bernama Hayati dengan membawa rasa cinta. Tetapi hubungan mereka tidak direstui kerana adat mereka berbeza. Malang 1000 kali malang. Hayati telah menerima lamaran Aziz, yaitu anak kaya dan masyhur.
Kesedihan Zainuddin merisaukan sahabatnya. Mulut memujuknya untuk lebih bangkit lagi ke puncak. Bakat yang ada pada Zainuddin yaitu menjadi penulis. Semasa dia merantau ke Surabaya, semua penulisannya mendapat tempat di hati pembaca sehingga ceritanya dijadikan teater. Hayati terus menemui Zainuddin dan mohon maaf atas semua perbuatannya. Tetapi rasa sakit Zainuddin masih membekas sehingga dia mengeluarkan kata-kata kesat dan mengusirnya. Zainuddin telah menjatuhkan hukuman kepada Hayati dan mengantarnya pulang menaiki kapal Vanderwijk. Tetapi Zainuddin tidak mengetahui bahwa hukumannya memakan dirinya sendiri. Keesokan harinya, terpampang di dada Akbar yang bertajuk "Tenggelamnya Kapal Vanderwijk". Hayati telah tenggelam bersama kapal Vanderwijk. Penyesalan pada Zainuddin dijadikan pengajaran. Zainuddin telah membuka rumah anak yatim yang bernama Rumah Anak Yatim Hayati. Dan ingatlah, setiap manusia harus menerima peluang kedua dan janganlah mengeluarkan kata-kata yang boleh menyakitkan hati seseorang. Karena tajamnya lidah boleh memusnahkan dunia. Dan buku terakhir yaitu buku motivasi yang bertajuk Jejak Jutawan Tani. Buku ini diterbitkan pada tahun 2014. Buku ini juga mengandungi 236 muka surat. Buku ini juga mengisahkan tentang seorang remaja yang bernama Adib dan berusia 14 tahun. Tetapi sifat Adib sangat berbeda daripada adik-beradiknya. Adib sangat rajin untuk menolong kedua ibu bapanya pergi ke sawah. Dia juga pernah mengatakan hasratnya bahwa dia mau menjadi seorang petani yang berjaya. Beberapa tahun berlalu, Adib telah menjadi seorang petani yang berjaya. Dia tetap ingat kata-kata ibunya bahwa tetaplah merendahkan diri walaupun berada di atas. Adib tetap mahu melanjutkan hasratnya, yaitu mau menyambung pelajarannya. Cerita ini menggambarkan tentang arti kesabaran, bersyukur, dan berusaha. Sekian dari saya. Makan ketupat bersama halwa, makan pula di pagi raya. Amalan membaca, amalan mulia. Bangsa membaca, bangsa berjaya. Sekian dari saya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.